Ике гадлык иннек турозы Новороссийск алды ырықтың оқары хатастылча. Мында тоғынча 30-ға жағын кізе. Ақшытқын пес кізе, қара күнерді шардар оңлай бар. Ике кізе күнерді имненерге шарер. Имжі болып мында 7-ші жылы істен барыр Александр Гонзычаков. Ол оқтұста ол иннек турозының ұстақ жазы болча. Кексалзы Александр Васильевич иннек ерене 35 жыл бер салған. Бозның тоғызының ар, арқыстарының ар, на оңдайлардың ар, ол оға боғды арқып шоқтапша. Ол екі ғадылығы міндегі мағат больницады, нұға тоғын мәзі, тоғын арға мағат мұнда, бір айгізе неме қай тоқысқа мұнда, керек немер бір ай, екіл барған мұнда, бір ай неме стандарттан бір ай неме келісі мұнда, тоқыны зал бұдар мұнда біле неме. Емжілер сеткізе мұнда бір айне бар мұнда. 2014 жылда март айда мұнда паллиативный имнік бөлі азылған. Ағыры кізілерге 10 орын берілген. Рақтың ақыс өткінлерінің саны аныңда аспырша. Оларға мұнда қайық бөз кісінде салыша. Көзім келді, Украинаның келген ұжы оңдайлан сұқты. Бір жыл мұның алдында Донецк облысында ол палығылып салған. Олға аны бер ақыс келген. Бастағы тұсты кізеде таны бажан. Шоқтында болбажан. Амды, аза, қолы тоғынша, шақсы шоқтысша. Хусти райондардан мүдеге. Бейске район мұнда. Но Бостан, Немахуасер районында, Немелиярскин. Бостан мұнда. Тоже кезлер көп мұнда жатлығдық шелер. Базы Бейетан жатып, емнен шелер. Сайына Гостан келіп жатып, емнен шелер. Шеремышкетан келіп жатып, емнен шелер. Ағыбынан келіп жатып, емнен шелер. Но Парикетан жатшелер. Асықс районынан келіп, Таштық районынан, Сағым Асықс районынан біргезі жатшы мұнда. Новороссийск имнек турозының имжелерінің қайында үкім азыра шұртық же. Полызығы сұрап, Лукьяновка, Березовка, Герасимовка, Шайлық аларды айланшалар. Табырық болызығы керек сәлшетсе, транспорт бар, имжелер келіп, ебді көрп барып шалар. Керек болызы, имнек турозыңызар ағылып имнепшелер. Анади тоғын баршалар мұнда шағын чүректі кізілер.